Assalawma áleykum. Efirde Jańalıqlar informaciyalıq baǵdarlaması. Insanlar ushın qanday jeńillik, qolaylıq zárúr bolsa, búgin xalqımız ushın barlıq aymaqlarda zárúr bolǵan sharayatlar jaratılmaqta. Mákan puqaralar jıyınlarına jańa imaratlar, xalıqqa xızmet kórsetiw orınları ashılıp, xalqımız ushın iske qosılmaqta. Jańa jıl qarsańında da bul isler dawam etpekte. Dárgay Respublika ruwxıylıq hám aǵartıwshılıq orayı Shomanay rayonlıq bóliminiń baslıǵı hám qánigeleriniń jumıs ornı bolıp esaplanadı. Májilisler zalı, kitapxana, qol hám súwretlew óneri menen shuǵıllanıwshılar ushın arnawlı bólmeler de bar. Onda aymaq xalqı hám jaslar orayda jaratılǵan imkaniyatlardan paydalanıp, ózleriniń ruwxıy dúnyasın bayıtıw múmkinshiligine iye. Rayonımızda ashılıp atqan Ruwxıy-aǵartıwshılıq sarayında, mine, kitapxana hám dóretiwshilerdiń shuǵıllanıwshı xanaları menen ajıratılǵan hám májilisler zalınan ibarat. Bul jerde, mine, rayonımızdaǵı, mine, ruwxıy-aǵartıw jumıslarınıń bul jerde ámelge asırıladı. Talantı bar, dóretiwshiligi bar jaslarımız kelip, bul jerde óziniń kerekli kitapları menen óziniń dóretiwshiligin ámelge asıradı. Saraydaǵı, mine, barlıq metodikalıq qollanbalar menen mektebimizdegi, mine, bir mektepke biriktirilgen dóretiwshilik pánniy máseleler boyınsha úgit-násiyatshılarǵa metodikalıq qollanbalar islep shıǵılǵan. Bul qollanbalar menen de támiyinlep baramız. Eger jámiyet turmısınıń denesi ekonomika bolsa, onıń janı hám ruwxı mánawiyat boladı, dep atap ótilgenindey, bul saray aymaq turǵınlarınıń ruwxıy dúnyasın bayıtıwǵa xızmet etedi.